pero un amigo de mi padre nos ha regalado un perro, no es muy grande y es de color marrón. Hemos ido a la tienda de animales y le hemos comprado un saco de comida. Para él es muy importante pasear varias veces al día. Ese será mi trabajo. En el jardín hemos puesto una casa donde podrá dormir los días que no haga mucho frío.